Асхарасын гашун нолымсан, атыласын хансар аршылау, алта алысын тұрғудығы, амғолынг жердхай гілеу. Гегет халмикшелікчі ончхан жергіл бичуі. Декце хойыр зун тәвін жіл хойран, ұвшы хан тұрғуд хошуд хойрегі дұхолад, алта тал нүйеде отсынден. Далын берегеге меддік алдыр жангырчі, түр байыр шөнертеген басы хаған дағат еуже одуа. Түрі байрегі түрін жангырчі кедік. Халмықты түйіне тәвін шығы үлсін кедік. Ода шинжанды жангырын далын бөлік бәне. Хырдықчы зона желмітті шинжанды зон зұрған жангырчі біле. Тәрі тоғыты жүрін хойыр торғут, хырнегін өлт, арвынтавын чақыр яста күн, долан хошут, нек кеді түнісіне күн біле. Жуына кедік нерте жангырчы, хырнасы даву бөлгеге меддік біле. Рампель кедік жангырчы, арвынтавын бөлік меддік біле. Тегет, жуына рампель хойырегі, хойыр хырдықчы зона желмедін хамген сән жангырчыныр біле кеже саннау. Шинжангин өрдіт, халмық танықчын өрдіт, нек улыс болдык мен. Тегет, алтын нарты делке дейірі, некін жангыр бәлі, әне өрдін жангыр болны. Ушы хаани нүйже йосна жіле саялын, ән жіл күртіл дікце, хойыр зон тәвін жіл болуы. Тегет, екі қолы ғазырты бәдік, өсірсін сусын тасырсын мақын, авин алтын есіне келтірке, ейджин әлкін сусыне тасырха, шын жанген өрт халингуд. Үгір жүгі байын, үвілі ғозунта, үргілжді ғучын ғорван тәңгірін жерілер бәдхі. Әмнік бүдін үсін әлвік әрзін сөйірі болады, қанғыл күйудін үсін қары әрзін сөйірі болады, алдыр бағдай жанғыран мақтад, амғолық жерігет дүркіләд бәдхі. Шын жанген жанғырын дұғырыгін нег бергегі сұрчы елад, сұқта анырты қайл жегіні. Күнді ғарта саврин герліксін бөлік. Глава Ажинейбе саврачыға рухы. Гозунта, үгірж го байын, қауғар го намырата, қызы го тарғыта. Үрген го таңғы тоғын, үккіл го мүнкі, үргілжді құрыны тауын, үсіне дүрір бәдік. Бір-бір құрыта, сер-сер сілкеті, арры бұмбен орын, қалдыра жаңғырын ұттығы сан жеген әлі. Түрісін әссін аран, түрі шажан алдаго, түрі нолын хани донды, нері цолан алдаго. Қарасын әссін аран, қазыр осан алдаго, қазыр ділке дере, нері түрін алдаго. Ора дере очер ванен, деген екі үшін тіксіксін, сұла дере зұңқы ван, деген екі үшін тіксіксін. Маңына дейрі маха қалын, деген екі үшін түгі сұйсын. Арваны цағын құрғаны дейін, арваны барсыны күтчіні түгі сұйсын. Текі зұлла қай жетче, таңсыға бомба қани атчы. Үзін қалдыр қани көр, кейін үнчіні жаңғыры санчы. Нәлі. Ирасына ерана есана жүлі, қарыдасына көже мендік. Ирхы ерана есана жүлік, түмінесіна тұссады мендік. Түмір, түмір сүміні дегі, батлыны судік, алтыны чейчі. Түрі шагин хойрігі, номлыны судік, алтыны чейчі. Дарвалы золла хани күн, ақсы кулан күлігі тэ. Байын күн күн алытын, чейчі бауасын жегін әлі. Асырман сен орегі, аучы ерхар түрігісін. Арры бұмбен орегі, мандлы лұлхар түрісін. Чилана күдігін атчын шоңхар, чилден түрісін. Олана хонгыр, дүлет нестігін атчын шоңхар, дүгір түрісін. Олана хонгыр, тені бұмбен орны де, үрде мәріні торығысын. Ерлік номен хан үйдінді, елдіңгәрін торығысын. Түшіні шіркен ачы, төмірлік төмін ханизе, бүкі мүнгіні шықшырген, оғын өріні кеннелі. Арваны хойыр батыран, алығын өдіне ерсірі бәлідік, арры бұмбен орыне, арығы олыны хонғарасын жегеннелі. Исыны түс ойата, исыны түс чүккеті, исын алды бейеті, құрдың жевар қарры күлігіті. Асыры тәңгірін әлі че, ары бұмбен орны бі,
Докшені жіркен адонды көн, Докшен алтын арансын жеген әлі. Гүрвана дау хармерігіті, Гүтчен зұрға нерете, Дәвіна тавын алды өтті, Түсіне хары шырын чегедігі шорыта. Тәрі шаджен хайреге, Болал жекелін содык, Өтті хары күлігіті, Осын тарғаның, Гүзіні күмбай сан жеген әлі. Сарва бағына сынадың сені болқы кейжі, Сайбынғы рауығасын күкін көрін қалсында. Найын егін ұлды болта немесін құғды ғу, Күмінен ачын шоңғыр күнді ғырта сауыр сан жеген әлі. Күрсін алып ұттан ойын қоқайы, Құрқына сағын ауай жүт көвінің қоқайы. Бұрыл елсін арын ержесін, Бұғдығы дақығысын, Бұлін кірін көвін, Көкшін қарысын аласын жеген әлі. Мұңғыл келігі мұқтыл келдік, Таңғыт келігі тачқынтыл келдік, Қасы келігі қамштыл келдік, Құрсы келігі ұрстыл келдік. Қарры бомба нұрыни, Зарғын алтын, Шерен ойын, Тарачи қаны көвінні, Тауда келмірчі кей, Жылғаны сән жеген әлі. Кергіні күмін өзі қалля, Кері малан кейжі ұрқтық, Күкіні күмін үзі қалля, көкіне тоучын мөлтіре тұндық. Езінің ойына жаңғырын, әркін сән сүңчі, Құршленген сәхін, менген ансын жеген әлі. Нүрі чіріғын үзі қалля, Құршленген сәхін, менген ешіншті, Қары көлін қалля, қалля, күнде ғарта сауырын үшін жеті. Сәлікі нәсі алды құрадын, сонна нәсі дәлім құрдын. Цакур цағыны күлігіті, Дедіре сілікіні тауығы батырсын жеген әлі. Цәңкір цағыны қадығы, Тас цоқады қарывдық, Далын қолын үккініде, Түміршаты же қарывдық. Қарыв чарын тұрық сон әрін, Қары бұрыл күлігіті, Қарада қайы көвін, Қары желін ұсымче сын жеген әлі. Алдырын ойына жаңғырын, арыңыздың құрыдын зердігі, Бұлы тұрғының сұрасы бәрін, болын үйде дағығысын. Ақы мегені дағы же, алдыры жаңғырты ерігісін, Саята алдыры қаны көвін, заулу бұрқыны боры маңына мүрчі сан жеген әлі. Әріқын кеже олығысын, әріқын ашар әлем бегі, Құлсын дұнды бәсін, құның доғарғыда таттығы ген әлі. Сәлі болды үлді тәйір, не құңғыр көлігіті, Сәйші алдыр қаны көвін, әркі қары нүддіні батырсан жеген әлі. Саран қылы қылы, сады далан жүрмі қыз толдым. Наран қылы қылы, нады далан жүрмі қыз толдым. Сосынасы олан қатшырта, сосынасы сағын сыңната. Нұм түгіз қаны күкін, арван зұрата. Ағы шаудылы қатыны бабы сән жеген әлі. Күні ұны ғуын, түн жерім ұдын үрін, Алта қынғы цұқсыта, арсынген сәқын чечті. Бадыма етқасын ата, батты дүрваны сабырта, Құрдың шоңқырын үндіті, қырры барсын сәрті. Мөріні беші мөрілердіне, күлігі беш күрілердіне, Алдырын ойына жаңғырын, арансыл зерді күлігі сан жеген әлі. Донар кем жады, өріне кегісін, Кенжігер кем жад, тұрғыне кегісін. Оғыла цағын үлінлі, оралдулын бәрігісін, Асыр тәңгірін тұннала, ауылдулын бәрігісін. Дәтчен дұрван терімті, дұрван мен ғын ойнта, Барсен арсар дәрілсін, бұнден цағын үргеден.
алдарынай яна жаңғыр, арван хойыр батыран, арзан зұрған мінміған, бұддыңған дудат. Арры бұмбен арыне, алыптен ұдыған соғылаулат, долан дұңғыра күтсе, үрген ергіні бөл жесуғат. Емне гүдіні сұн, әлбі кәрзін сүрі болат, ханғыл гүдіні сұн, қары арзіні сүрі болат. Нәріні гүдіні еғаннады даңғыран екді далы қонын, жерғлені гүді жері қонын, жүрже сұжы бәтілгін өлі. Сарва бағына сынады он сән болғы кейджі, сайымын ғарауға сұн, күпін күрін қалсында. Дайын негін алды болтан емесін, құғды ғоз алу чейір болуа кейдж, бүріндейір күт орғды ғо. Күнді ғарата сабыр болса, талдар бұғды жаңғырты, алды сағын қадыған атады, анхар олын меділ жібәвеген әлі. Ini nasnieng ke sagatet, ire biem zalu sagatet. Tere nasni tushna sagatet, tursim biem zalu sagatet. Narndala khande nigizrak, bodelatak aldarano ina jangara minni anharin elje bologisinde aldara jangara kelleva. Арслын дұнды арыслын, көміне дұнды начин, күнде қарта сауыр менне, зүрді күчран келі жеке жекілілі. Нарын адала ханин, ом түгіз көпін, нарын саршын кегеті, нәхілісін азанышын бейті келілі. Арывын дұлан аста боласынды, амта күмін амылже болшқы, келте күмін келже болшқы. Әмір дұқшыны маңғыз арвас қары ханақын, үкі қары көмінден өткір, нәрі құрым білді кәлібәне. Түлі бей қырғылса, тіңке күчен өзіліце, Ирин горван нереде, ирдим чилен тевле цюлен. Ата марга кехер, атак жебенем гиснеде, алдыр нойн джангор, икке татын келлива. Эмар дукшын манго, сарвас хары ханахын, арвана тума нарслыңта, акка дукшын мангас келлеле. Ирасына ерына есіна жілік, арыдасыны көже мендік. Ирхы ерына есіна жілік, өмінесіна тосыды мендік. Байын күнкен алтыны чеже, бұру зөвігі тодылан. Айу зонгігі әлден, анхарченегі келеді кейже келеуі. Байын күнкен алтыны чеже, байын әлін хотни чинан. Балығы рулан әлхені ділген, алдыра жаңғырты егже әлтхіуі. Арвыз қары қана қан, анылма маңғы сорыны кейдік. Арвыны түмі нарсылың бенне, амадан тұста болыдық. Нарындала қағы әлхкер, ном түксігі мұрдыл чауқыр. Нәрі құры білдік әт, нергелі бәжі бәдік тедің үшін. Күнді ғырта сабыр, арғы ғолан қонғыр қойыр. Желен асын қойыран, жеден өзірті үргейі. Желеу бақы құйриған, ғансқына жаңғыртан үргия кейдж. Амыдан, амынан ғаран ауылысат, ұқыды бірлсін әсейе. Тері құйыр ұтқыла чиған, ел ғалғы болғы. Алдыра жаңғыртана кейші, арвас қары қана сүдін болж. Медігіне кейдж келеуі. Алдырын ойына жаңғыр, арвыны қойыр батыртан, арзан зұрған мінніғын, бұдыңдан егже келіпі. Күнде ғырата сауырын, керікті бүгідер о дейі, ақла бұқан үзейі, ақдығы болықла тегеді медия, егже келіпі. Далыны теммен әрізігі да жиыттылы тенгенет, нарындалы қамтал, шуат ғардығынен негенелі. Цел зүр сағын көдегі, челіні бәжі күлгі, састауылын білігі, чігіліні бәжі күлгі. Құрваны сарин ғазырігі, құрваны дүртін күлгі, қаттын олын білді болған, арзан үрген бәрін. Әркені шарин зұрған інған, арваны қойыр батыр, әлі қары арызын, сүйірі болады суға кеннелі.
нарна даллахан мендет ямарул смеде гейдж сана цагна тыши малян йолахнен гене нарна даллахан йолсан сан цагна тыш маля белле алдыр нерин тана кем бе алтан утыктын алде гейдж сур сурва Алдырна яна жанга орнамагай сурдыга болы халла алта сахан уттагы тава арры бомбин орыта өлі гозунта өгерж го байын хавар го намарата хагзы го тарғыта үрген го тангы тон үккіл го мүнкі үргілежді гучын көрған тенгрина жерлер жерғыдык Текке зола хани жетче таңсыға бомбай хани атчы Үзі қалдыр хани көвін үйен әншіні жаңғыры білліға кейдж келліға Сан сағына түшіміл соңсат, нарын дала хандан ерет, алдыра жангрен өгегі, келже отған енне кеннелі. Нарына дала ханы заңа цаған түшімілін еула, алдыра жангрегі бодын тағын, біргеден сәл жегеннелі. Алдыра жангры мирал жейрет, Алтына шире дере суға тамыр менде сұрылсады, нарына дала ханды. Таты же тас жүржго, түрлі садын болы, маттыр же маттыр жго, ұры келгін бол яге же келеуі. Тихын тінді арвыз қары хан, арвын түман арсын тайырын, іркеде жын түвәді, ұчері зөвін келуәген әлі. Алдырын ойна жаңғыратан дезөвен үгия кейхілі Арвыз қары хан асы әйжебен әйдін Арвыз қары хан тан дезөвен үгия кейхілі Алдырын ойна жаңғырасы әйжебен әйдін Күкін еңгіні болы ба, күргіні қойыр болы ба Бүкін олдық сады қарадық мөрі ұралдан емеді Ерін құрван өре кей Ерін құрван мөрегі ауығысыны неген күргін, Бенне көкі аудыға, Геджен арына далақын келбе. Жәт суғыр құра татта барған әкілбе, Негдік чемірен сады қарылғын боласынды, Арбыз қан еталасы бүккін қары батыр ғарат, Идер шары цухыр садана ват Үріні татта түнде күрге түнде статада асқына болғат Үзіресі қал бадырла тұнығасы ұта біргілі тәбе тұрғысынды Уйна цағаны өзіне үйен өнжі қары ват Үңгіне Үкрені өрдер кі тарағы ұсығын қары ват Далына дүріні сен жәр ғаттылғын қары ват Үңгіне сөйжін үкер ұрулын қары ват Үкір қары чолығы үртіл қары ват Далын қолын үккіні де түмір шада жетші талғы қасырва кеннелі Алдыр жаңғырен таласы қары жилін сумче қарат Арыға ұлан құңғырен, ерін есіні сіндеті Бары шары цоғырсыды кегі барын қартан ават Үлді күске қойыран, ғазырты шықтілі татат Үрін татта түнде күрге түнде статады асқыны болғат Үзіресі қал бадырлат, үнне қасы ұта бүргілі тәбі тұрпсынды Ойна цағаны өсіне ең өнже қары ват Үкрен өвірдер кі тәрігі сұрғын қары ват Далыны дүрені сен жәр ғаттылғын қары ват Үңгіне сөйжін үкер ұрулын қары ват Үкір қары чолығы үртілі қары ват Далын қолын үккіні де түмір шыды же орқыва кеннелі Алдырын ойна жаңғырақан мөрі манна болуа кейбі Қойырдық чемірен мөрі ұрылғы боласынды Арвыз қан италасы қан айын құрдын қары Қатын ежін кет сағын бүккі қарын бүккін керер ақылғы олуа кеннелі Алдыры жаңғырын таласы ақсы қолын көлік Күкін көрін қылызын арынсыз ердір ақылды олыға кеннелі
Горова на сарин газырты, Гедерген уралданы кілівді, Акты кілігіна тосынды, Алтыны делке манұртвы. Алтыны чеджі бавин, Аксы колын кілік, Тавыны бере газырты, Тасырхайымны ерва геннелі. Хойыр дікшті күкін түрін, Галызын ерва генне, Горова дікшті армазыл, Зерді ерва геннелі. Алдырын ойына жаңғырақын, мүрі мана болуа кейіл, Құрвы дікчі мүрі, бүкін ұлтқы болысынды. Арвыз қани талысы, бүкі қары көвін, Бұқы меті меркеғет, бұры меті шілгеғет. Бәрі тұқла базымар болжы, атқа тұқла алмар болжы, Әмір тұқшыны дүріті, тұрчері дазықсынды. Алдыры жаңғырын таласы, күнде қарата савыр, Арсынық меті көлі лазат, барс меті күрді кілізет. Докшын қарудын үдін, долан әмі ергілцет, Күдір зәне цұғыцат, кевіледі қарва кеннелі. Тәкен арсыны шылы бұрын, такымы талан әвкет, Бұғын арсыны шалы бұрын, бүлчін талан әвкет. Үйден ғазыр асыр келеті, түкірін әчінін чолу ғар, Алдыр азандын әчеджі, қорынды дарылсат. Хонген ғазырты ергілеті, түн әчінін чолу ғар, Асыр азандын мұңғына, қорынды дарылсат. Бәрігісін ғазыр асын, бәрім мақы авылсат, Атқығысын ғазыр асын, атқы мақы авылсқын еңнеген әлі. Күмінен ачына шыңғыр, күнде қарта савыр, Ардан түшілін цоғат, барын шерісі ават. Қадын ерте болды кегі, қәні еуже цоғат, Қарған қырғышта болды кегі, қәні еуже цоғат. Тавын ұқыген тарын цоғат, тау табиын салучын цоғат, Таулат қал жібесін, бөке қары көміншінін еугеген. Бөке қарин барын шерек арвыз қани өміне, Авычы одада шивыға сынды, арвыз қани орын күреді. Эне жаңғырықын мөреге, ергі ғар ауба кейгін, Арвыны түман арсылынған, дақылат мұрдады ерген әлі. Алдырын ойына жаңғыр, бәрі бірілдігі болы қылы, Наран күредір, бәрі бірілдігі кейгін. Арвыны құйыр батыран, арзаны зұрғаны мені ғын, Құдыңғанды құлат, мұрда тірхінен кені. Нарыны далла қан ирет, алдырын ойына жаңғыр, Арвыз қан құйырты, егжі келуі кенілі. Құйыр мүрін ұрдылы қылы, құрдыны негіне делдік, Құйыр батырын ұлт қылы, құвті негіне делдік. Хан күмманы неге үкті, қарсқаш шоуыны неге шүріқті, Өтіні шытын болылығы, Евден бақсықтын кеджі келдіві. Арвыз қарры хан, алдырын ойына жаңғырты, Әлі керген бүттеғет, Амырам ғылың мұрттыны кейгәді ғаррады, Йоджи одыва кеннелі. Алдырын ойына жаңғыр ахын сар, Сарин сәғын, Сәкет, үдірін сәғын үнчелат, Дәрі құрым кеже бәдген еңгені. Нарын адалла қани, Ном төсігі мұрдыл же ауат, Найын құнген әрі құрым кеже бәхін еңнеген әлі. Нарын адалла қан қатын құйыр, Ном төгіз көкінден, Табыны түмін құт олғат, бадымен сәхін ерлән тәбіт, мұдыр же қарғыва кеннелі. Алдырын айына жаңғыр ақын, ары бұмбен орындан зөрет, Састауылын белігі, чекілін бәжі көлген. Сәзір сағын көдегі, чекілін бәжі көлген. Бұмбын даладан қаржы ерін, аразан сағын үргін бәрі. Емні күдден үсін, әлві қарызын сүрі болын. Қанғылы күдден үсін, қары арызын сүрі болын. Нәрі негеді найы қонын, адангыра негеді далы қонын. Жерілі негеді жері қонын, жерже су жебәдігін әлі.
Команда канала ЗАН Онлайн благодарит за финансовую и моральную поддержку всех неравнодушных земляков. Большое спасибо. Благодаря вам мы можем и дальше оставаться независимыми ни от каких политических сил. Реквизиты оказания помощи вы сможете найти в описании под видео. С уважением, Максим Цыденов.